Hola, ¿qué tal a todos? Bienvenidos a Rockeando. En esta oportunidad vamos a hablar del tercer álbum de estudio de la banda alemana de Power Metal Helloween, Keeper of the Seven Keys Parte 2, publicado el 29 de agosto del año 1988 a través del sello Noise Records. Un disco que se compone de 9 canciones y tiene una totalidad de 49 minutos. Bueno, la banda ya había sacado un disco anterior a este que constituía su primera parte, el Keeper of the Seven Keys Parte 1, y son dos discos que entiendo yo en principio iban a ser uno solo, sin embargo los separaron. Los hicieron un disco no doble, pero los hicieron sencillamente dos discos separados que no obstante de alguna manera están conectados. Lo habían publicado un año antes que la segunda parte, y del cual ya hablé recientemente en el canal. Y me parecía importante hablar de ambos porque constituyen básicamente una unidad y son muy importantes históricamente. ¿Por qué? Bueno, pues porque el consenso generalizado más o menos es que posiblemente estos fueron los discos que le dieron el puntapié inicial al género que entendemos como el power metal, ¿no? Aquel movimiento, aquel subgénero del metal que, digamos, lleva un paso más allá al heavy metal en lo que respecta a melodías, en lo que respecta a velocidad, en lo que respecta a epicidad. Digamos, es hacer el heavy metal más épico, hacerlo más amplio, hacerlo tal vez más melódico en algunas ocasiones. Tanto el disco anterior como este estaban compuestos por la siguiente alineación: Michael Kiske en las vocales, Kai Hansen en la guitarra, ambos muy importantes y se fueron mucho tiempo de Helloween y en los últimos años regresaron a la alineación. Michael Veikat y Markus Grosskopf, apellidos muy difíciles de pronunciar, que al día de hoy se mantienen. De hecho, ellos dos se han mantenido a lo largo de toda la carrera de Helloween. Y el baterista Ingo, y ese apellido sí no lo diré porque sencillamente es imposible de pronunciarlo por mí, el cual lamentablemente murió hace unos años. Esa era la alineación clásica, digamos, la que sacó estos dos discos, que por más larga que haya sido la trayectoria de Helloween, por más llena de discos buenos que haya estado, estos dos discos, el Keeper of the Seven Keys Parte 1 y Keeper of the Seven Keys Parte 2, del que estamos hablando en esta oportunidad, pues son los discos clásicos de Helloween, y casi todos sus sets en vivo se componen casi que en exclusiva de canciones de estos dos discos. Ya había hablado, como les dije, del Keeper of the Seven Keys Parte 1, un disco buenísimo, pero yo creo que este disco, el Keeper of the Seven Keys Parte 2, coge las premisas que estaban en el disco número 1 y las llevan a su máxima conclusión, las llevan a su máxima expresión, profundizan en todos los muy buenos elementos que ya tenía el Keeper of the Seven Keys Parte 1 y hacen un disco que está lleno de puros himnos. Si hay un disco que yo haya escuchado en mi vida del cual es casi imposible para mí sacar una o dos canciones favoritas, es este, porque cada una de estas canciones se siente tan única, tan individual, pero a la vez tan bien conectada con el todo, que constituyen cada uno de ellos himnos. O sea, casi por cuestiones, bueno, uno puede indagar, ¿no? Digamos que puede preguntar si llegar a la conclusión de que hay discos que solo se basan en uno o dos hits o una o dos canciones más populares que el resto porque son más sencillas, o quién sabe por qué, porque son las que sacaron como singles, porque están más orientadas al apego de las masas, o quién sabe qué. Pero la verdad es que con este disco lo que pasa es que todas las canciones se terminaron volviendo himnos. Todas las canciones terminaron siendo canciones muy importantes. No es un disco basado en dos canciones o tres de gancho y las demás como relleno o como complemento a esas primeras que llevan la batuta. No, cada una de estas canciones es muy lograda en su propio derecho y se han convertido en canciones icónicas para la banda. Y como les digo, no hace falta sino ver sus shows en vivo para darse cuenta de qué estamos hablando. Este disco tiene coros infecciosos, tiene solos trepidantes, muy virtuosos pero a la vez melódicos y muy energéticos, sobre todo con mucho empleo de preguntas y respuestas que hacen las guitarras en los solos, porque tenemos aquí dos grandes guitarristas y bajo la herencia del heavy metal hacen ese ejercicio en las guitarras. Tenemos además que está el vozarrón de Michael Kiske y sus épicos e impactantes pitch altos, ¿no? Haciendo honor a los mejores vocalistas del heavy metal clásico, una de las marcas registradas de esta banda. Tanto así que, a pesar de que estuvo muchos años por fuera de la banda, casi por exigencia popular lo tuvieron que reenganchar a la misma. Tenemos aquí que las guitarras hacen pocas armonizaciones, pero son muy eficientes cuando estas lo hacen, porque normalmente están atacando con riffs, o bien con melodías, o bien con muchos solos.
Este disco podríamos decir que relaja un poco la intensidad presentada en la primera parte, en el Keeper of the Seven Keys parte 1, en pos de darle más epicidad y dinamismo. Yo creo que esa es la clave del disco, porque la mayoría de canciones de la primera parte, que además era un disco mucho más compacto, la mayoría estaban basadas en el lado más vigoroso del power metal, que por ejemplo explotaron con mucha fuerza en su primer disco, Wall of Jericho, porque mucho riff galopante, mucho doble bombo, mucha velocidad, aquí está presente, pero se subordina cuando se tiene que subordinar a otros aspectos de la música, a otras dinámicas, para darle más fluidez al disco. No obstante, el inicio es todo lo trepidante que quieran, después de la canción de introducción, la famosa Eagle Fly Free, que a lo largo de toda la canción jamás pierde la impotencia la potencia y la intensidad, y digamos que es la canción más pesada y que más refleja lo que habían hecho en la primera parte de este disco. Tenemos canciones como You Always Walk Alone, donde destacan todos los integrantes, como en casi ninguna otra canción, las vocalizaciones muy entregadas de Kiske, los acordes virtuosos de los guitarristas, lo intensa e inteligente que es la base rítmica, lo vigoroso del bajo y la estructuración dinámica y versátil de la canción, la cual en principio no parece destilarse en cuanto a su versatilidad rítmica, pero después, una vez nos adentramos en la canción, nos damos cuenta que tiene un desarrollo brillante. Rise and Fall, una también de las canciones clásicas, como casi todas las de este disco, que se basa en un riff bastante infeccioso, como ninguno de los riffs más pegajosos, y tiene una ejecución vocal de Kiske que llega a sonar incluso graciosa. Sin embargo, por eso mismo también pegadiza y cautivante. Es una canción alegre y divertida, que es dinámica, no tan rápida como Eagle Fly Free, pero con esa suficiente energía como para que se convierta también en un himno que amerite levantar los puños y cantar al unísono con el señor Kiske. Luego tenemos una canción como We Got the Right, que da una impresión inicial de que será una balada por el intro, con ese acorde oscuro y sutil en el bajo, y aunque mantiene cierta vibra de balada durante todo su desarrollo, rápidamente se transforma, dando paso a una base rítmica machacante con un riff base intrincado y técnico. Por otro lado, la canción sabe muy bien construir clímax e intensidad con gran maestría, tanto a nivel instrumental como a nivel vocal, ambos componentes, los cuales casi siempre van al unísono. Una de mis canciones favoritas, tal vez mi favorita, pero haciendo la aclaración de que depende del día, escojo una canción. Esta posiblemente es la que más se ha quedado dentro de mi memoria, y la canción que le sigue se ha quedado más que todo dentro de la memoria del colectivo, porque la siguiente canción es March of Time, posiblemente la más popular de la banda, que tiene un intro épico y majestuoso en teclados. No hay mucho uso en teclado, pero está presente en esta canción. Pero abruptamente la canción se transforma, toma la intensidad prestada de Eagle Fly Free, pero haciéndola aún más épica en su construcción. Y luego el disco cierra, al igual que la primera parte, con una canción épica, larga, abundante, de 13 minutos. Cierran con la canción Keeper of the Seven Keys, la que le da nombre a ambos discos. Y yo creo que esta canción manifiesta palpablemente la subordinación que mencionaba al principio, esa idea de subordinar un poco la agresividad, o más bien la intensidad rítmica, a las construcciones dinámicas. Porque a diferencia de la canción larga de la primera parte, la que cerraba el disco en la primera parte, que era dinámica pero nunca perdía la intensidad y la potencia, esta canción más bien lo que hace es que es más épica en su construcción, en virtud de que es más paciente y más derivativa en su construcción. Digamos, tiene más diferencias rítmicas entre las partes que la componen, y por lo tanto es más progresiva, se siente más progresiva. Además es una canción imponente e impresionante, no a pesar de esto, sino precisamente por eso, porque es creativa, porque tiene mucho carácter y porque tiene una aura, sobre todo en las tesituras, pero en las partes más suaves, muy cinematográfica casi. Y así cierran Keeper of the Seven Keys parte 2, un disco tan entretenido, tan divertido, que es casi imposible no escucharlo y seguir tanto las líneas vocales como las partes instrumentales, como si lo hubiésemos escuchado toda la vida. Este es un disco que rápidamente se te queda en tu cabeza y no te deja.
por cada uno de los himnos que la componen. Y ni qué decir de su importancia histórica. Helloween con estos dos discos lograría cimentar las bases del power metal que se desarrollaría posteriormente y que iba a ser tan influyente para muchas bandas que llegaron después, razón por la cual me parece un disco importante históricamente, pero al mismo tiempo muy entretenido. Bueno, esto es todo. Keeper of the Seven Keys parte 2, recomiendo ambas partes, pero especialmente esta, yo creo que es la más lograda en todos los aspectos. Gracias por ver el video, denle like si les gustó, suscríbanse, activen la campanita y nos vemos la próxima. Hasta luego.